Наа 2018 чылны турыстығ удурлирға Асхыс аймааның устағ-пастаа сағамох тимненіп пастабысты. Аймах пірігістер туралар тастын хайзын кӱс читкенче сіліглеп сыхтылар. Анзы пайрам алнынҷа пу аймахтағы чонның кӧңнін кӧдірер паза пір оңдай. Ідӧк пӱӱнгі кӱнде Асхыстағы ӱлгӱлер тиксі аймахтағы уйан чуртапчатхан сӧбіредегі олғаннарны Наа чылда тадылығ сыйыхнаң ӧріндірер пӧгін турғысчалар. Іди пӱӱл ікінҷі чылы шоколадтар чырғалы чӧрім иртірілче. Тігі чыл піс уйан чуртапчатхан сӧбірелерге чибіргебіс 70, 90 азыра подарок. Пу чыл сағынчабыс ідӧк чибірерге. Полысчалар піске предпринимательлер паза Асхыстағы чуртапчатхан чон. Кем ниме пир полча, ағыл пирче, но мында саңай шоколадные плиткалар, конфеттер, ну и всякие чупа-чупстар, андағ ниме. Скоропортится тигі андағ ниме албинчабыс. Декабрь ай пасталғаннаң сығара чон чыылысчатхан орыннарда ӱнетін сіліглелген хаарчахтар турғызыл парғаннар. Анда чыылған тадылығ ниме-ноолар пу аймахтағы сидік чуртасха кірген 500 палаа ӱлестірілер. Піс пу чӧрімге хозылып, оператор Евгений Чаптыковтаң хада уйан чуртапчатхан сӧбіредегі олғаннарға улуғ нимес сыйых итчебіс. Килчеткен Наа чыл олғаннарға улуғ ӧрініс ағылзын, часкалығ паза хыйға ползыннар пістің олғаннар. Наа чыл сыйығының хаарчахтарын амды Асхыс аалдағы паза посёлоктағы илееде садығ тураларында кӧрерге чарир. Андар улуғ даа, кічіг дее тадылығ нимелер саларға чарир. Наа чыл пайрамынаң ноо даа иркеҷек хайдағ даа хайхастар сағыпча нооза. Палаларға Наа чыл чағдапча, оларға кирек полар, ӧріністіг полар. Хай пірезінің тоғыстар чоғыл. Ну, пірезі, может, подарок ит полбинчалар. А пу мағат полар помощь палаларға. Шоколадтар чырғалы чӧрім Наа чылға теере парар. Анаң ол тадылығ сыйыхтар уйан хоныхтығ паза кӧп палалығ сӧбірелерге пиріл парарлар.